... Salone, Gianni, German Valdi, senior, triplau di Nassar, tu. Votopota, Carlonski, Voboda, Stas, Navione. Dai, le cibigiano, ma raffreddiamo, Maria. Sicilio, Vemmarieto, Nalont, Vanzaliani, Voboda, Maggiar, la sovstaz, l'Italiano, Renzo, Navione, Nassar, Sassoli. Votopota, Michael, Zale, za vrk, circa Formule 1. Milan, Voboda, Zale, na startu. Milan, Voboda, Zale, na startu. ...è Giannick... ...on teriel poprovina zorra... ...Fascari Giannick, ...2,7,25. ...Fascari Giannick, ...20,50. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti